Hrơi 6 tal 5, črăn 8, mă mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 10. Amăng dŭm hrơi anŭn, hmâo khul ƀing ană plơi pla lu lin dơ̆ng, hăng gơñu ƀu hmâo hơget ƀơ̆ng ôh. Yêsu iâu ƀing juăt tui hăng laĭ kơ ñu: Kâo pap kơ khul ană plơi pla, yua kơ tlâo hrơi laih ñu dŏ tŏm kâo hăng gơñu ƀu hmâo anŏ ƀơ̆ng ôh. Tơdah kâo lui gơñu dŏ ư̆ glaĭ pơ sang, gơñu amra rơbuh jrôk jơlan, đa amăng ƀing gơñu rai mơ̆ng ataih dơ̆ng. Ƀing juăt tui laĭ kơ Yêsu: Khua, mơ̆ng arăng tui mă amăn tơpŭng, đah mơ̆ čem gơñu amăng anih tơhŏng kơdông anai. Yêsu tơña gơñu: Gih hmâo dŭm boh ƀañ tơpŭng? Gơñu laĭ glaĭ: Tơjuh boh. Yêsu pơtă kơ ƀing ană plơi đih ƀơi lŏn. Laih anŭn mă tơjuh boh ƀañ tơpŭng, ñu bơni hơơč, pĕ pha kơ ƀing juăt tui, đah mơ̆ ƀing anai pŭ brơi hăng gơñu pŭ brơi laih kơ ƀing ană plơi pla. Hăng gơñu hmâo ƀiă drơi akan anet. Yêsu bơni hơơč hăng pơtă pŭ brơi mơ̆n. Gơñu ƀơ̆ng hăng leng kơ trơi soh. Arăng duñ mă anŏ rơbeh hmâo tơjuh boh rơih. Gơñu hăng anơ̆ng ai hmâo 4000 čô. Laih anŭn Yêsu pơglaĭ gơñu. Ñu đĭ sang pơtam tŏm ƀing juăt tui, đah mơ̆ nao pơ kual Dalmanutha. Sĭt yơh, kah lĕ hmư̆ mơ̆n ƀơ̆ng trôm hră ñu mơtă mơtăn kơ ta hmâo tơlơi yôm, kơ tơlơi klă bruă hiam. Samơ̆ ñu khăp kơ ană mơnuih ta, ñu gir kơtir, ñu krŏng ia laĭ ƀing juăt tui. Kah lĕ ƀing juăt tui anai, kah lĕ ñu hmâo anŏ tơjuh boh anai. Kah lĕ sĭt yơh ta lĕ anŏ ƀu đu anŏ ƀơ̆ng. Samơ̆ Yêsu ñu kah lĕ pap kơ ƀing ană plơi pla ta krŏng ia laĭ tŏm ñu rơmơn lơpa. Samơ̆ ñu mă tơjuh boh ƀañ tơpŭng ñu ôn ñu pơyơr đĭ kơ Khua Yang. Ia kơ Ama ñu, kwưh kơ Ama ñu. Ñu čiăng kơ ƀing ană plơi pla ta čiăng kơ đaŏ gưt kơ Khua Yang. Yua ta lĕ ñu ƀing pô anŏ mơ̆ng lŏn anŏ ƀing ta đaŏ ƀiă, samơ̆ ƀrư̆ ƀrư̆ ñu duñ rơbeh jai lu jai. Samơ̆ brơi ƀing ta anŏ hmư̆ ƀơ̆ng trôm hră mơtă mơtăn anai hmâo tơlơi ñu ia laĭ krŏng kơ ta čiăng kơ ta đuaĭ glaĭ abih kơ Yêsu. Samơ̆ ta ƀu ngă tui ôh. Đa yơh ta lĕ hưp ham kơ ngă bruă lui abih Khua Yang. Ta ƀu tui gưt ôh Khua Yang. Samơ̆ hmư̆ laih ƀơ̆ng trôm hră anai, kah lĕ ñu mơtă mơtăn kơ ta lơbeh ƀrư̆ kơ prŏng, ƀrư̆ kơ mơnuih ta lu jai, ƀrư̆ jai brơi rĭm kơ čô ta đaŏ gưt. Kâo lĕ bơni kơ ƀing ta kơ Khua Yang, kâo rơkâo mơ̆ng Khua Yang mơ̆n pŏk pơblang brơi pran jua brơi kơ kâo đaŏ gưt kơ Khua Yang.